kin a hung pan thei uvin, na chung cheh uva kipa thu kan sei e. Sat jin thil dang dang a poimo behseh lou ho kisei da heno. Christa sopite ho, tunin ama alim le amel kimu thei thei jong le, alim le amel khel a, asopi, asanggam, a u anao, anu apa in tongdon jing dinga, tunia apa in Chonminthang Singsit, anu le apa in ama khel a mu jing dinga hiche Janglum song dopina, Pathen lhacha Pastor Jangkosei Touthang, Pastor Kuki Christian Church, Saikot Gambih in hitobang kinte ho mang thei dinga damna pha Pathen eipeh jeh in, phat pha damna eipeh Pathen kathangvah in ahi. Tuna insung anu le apa in angailut behseh ana, lasempan, O ka lhagao, nalhatpa nat jeh, keiman kahil chen thei poi. Chen lang Calvary a Pakai chu kadong tan ti banga, angailut behseh hon hi seithei talou a hiche Janglum song joh ahi. Ama khel a, avah le amu jousen ahet dinga, amu dinga, hiche Janglum song hondohna keiman hin nei tang ting. Hijeh chun sopite ho, ichapau, inaopau, igolpau, i-upau, itupau, Chonminthang Singsit hi ama mel a, ama khel a mel mu jing ding le tongdon jing dingin hiche Janglum song hi Pastor Jangkosei Touthang, Pastor Saikot Gambih, KCC Manipur Synod in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina. Chi chapter ne kari na. Chapter ne ka chong. Kahin hondoh ding ahitai. Tabi in, tabi in. Khut beng u te. Hin simdoh inge kati. Kamilmo, Mister Chonminthang Singsit. Apen kum, Lhakao nisim 15, Pakai kum 1994. Athi ni, Lhakao nisim 16, Pakai kum 2025. Song hongdoh, Pastor Jangkosei, asong dohpi, apa Halkholam Singsit, anu Kimneilhing Singsit. Dated 26 April 2025. First Corinth bung 14, chang 42 apat 43. Apa in hiche Bible chang hi availhahna kamcheng tobanga ajihpeh ahijeh in simdoh ute. Taona kahin nei le, hiche chu tunia hiche kin gon ibolnauva hung hitan tin. First Corinth